Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel Pade Hasibuan 88, tetap di dua konten. Maaf sebelumnya bagi kawan-kawanku semua pendukung channel Pade Hasibuan 88. Sudah ada mungkin 3 minggu ya saya tidak mengupload video, dikarenakan ada kesibukan yang lain kawan-kawan ya. Jadi di sini saya mohon izin, mohon maaf kepada kawan-kawan yang hobi tentang cerita alam Sumatera. Jadi di sini kita mau mendengarkan suara hutan Sumatera, namanya hutan Gariang Tupuk kawan-kawan, di tempat saya. Kawan-kawan penasaran suara apa aja yang ada di sini? Nanti kita rekam menggunakan kamera. Kita letakkan kameranya, kita tinggal sekitar 150 meter ya. Jadi kameranya kita ikat kawan-kawan. Kalau tidak kita ikat, nanti bisa-bisa kameranya diambil monyet. Ya, kita tidak tahu nanti binatang apa yang mengambilnya. Jadi kita ikat nanti, kita letakkan, kita pergi sekitar 200 meter kita tinggalkan dari lokasi kamera ya. Oke, ikuti terus di channel saya, channel Pade Hasibuan 88. Untuk saat ini nanti kita buat ada video terbaru lagi, insya Allah atau besok ya. Insya Allah secepatnya kita upload video suara hutan yang lain lagi. Jadi di sini khusus kita upload dulu suara hutan dari Gariang Tupuk ini. Suara apa aja yang terdengar di kamera. Oke, lanjut. Ini kamera saya tinggal ya. Posisi kamera sudah aman, sudah ada di simpul tali kawan-kawan ya. Jadi saya tinggal dulu sekitar 15 menit.
Waduh, posisi handphonenya jatuh. Suara. Posisi handphonenya jatuh, kawan-kawan. Itu suara. Saya tidak tahu seberapa lama kameranya jatuh, kawan-kawan ya. Jadi kita cek dulu dan kita lihat hasilnya. Oke? Posisinya tadi di atas ini, kayu ini, dan tiba-tiba terjatuh. Mungkin kawan-kawan yang dengar suaranya, suara apa aja. Masih ada suaranya, kawan-kawan. Sudah menghilang. Coba kawan-kawan kasih komentar itu suara apa. Oh, masih ada suaranya. Masih ada. Coba kasih di kolom komentar itu suara apa. Ada yang tahu? Masih ada suara. Oke. Itu tadi suara hutan garing tupuk, kawan-kawan ya. Jadi nanti kita rekam suara hutan yang lain lagi. Ya. Jadi bagi kawan-kawan, jangan lupa dukung terus channel saya ini, channel Padli Hasibuan 88 di 2 konten. Di dalamnya ada 2 konten. Yang pertama tentang bercerita hutan Sumatera, dan yang kedua seputaran YouTube, belajar YouTube ya. Kita sama-sama belajar di sini. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ternyata suara yang tadi kuk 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 ini orangnya. Dia mengerjai saya, kawan-kawan ya. Ini kameramen saya ini yang membantu saya di lokasi. Kuk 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 kuk. Ternyata dia, kawan-kawan ya. Jadi suara yang real tadi, suara kretek-kretek seperti orang yang berjalan, itu real, asli, tidak diedit. Demi Allah itu asli, bukan buatan saya, bukan direkayasa ya. Suara apapun itu, itulah dia suara hutan. Oke? Suara orang seperti berjalan, suara apa lagi yang kawan-kawan dengar di situ, itu real. Tapi kalau yang kuk kuk kuk, ini orangnya. Oke?